Hiche hi Ni Nunung Lam channel ahi. Nang dia apatna ahile subscribe in, vannoi nitin hahsena ho aphat dungjuiya hung kitahlang jing ding ahi. Tuni vannoi thilsoh ho ban neichan ana veu hite. Amasapen in tuni thilsoh Indonesia gamsung Sulawesi Island muna lingpi kihot ana veu hite. 6.7 magnitude a hat lingpi in Indonesia gamsung ana hot lengin tuchana athi amang ima thusoh aumlou vangin mipi lungleng launa hin phat chesa Palu mun thilsoh ana geldoh sah uve. Hetding khat chu 2018 kum a chu Palu muna lingpi kihot jeh a mi 4000 lang ana thi ahiuve. Chule tuchung lingpi kihot hi Palu toh kinaicha ahi. Phat le ni akino dungjuiya mabana ipi ahung lhung ipi ahung soh ding seithei ahilou jeh in phat tin nitin a kigingsa dima, kiging jinga, ikivenbit jing diu apoimo lheh. Abanin USA gamsung thilsoh California gammei kah ana veu hite. Gammei kah hin 2000 acres a lim akalha tan. Hiche phalmitna din firefighters mi 250 lam le meiphalna gari 40 vel ana kimangchan. Hiche gammei kah hi jankho keiya jingkah chana chu ana kong ahi. Hetding khat chu amaho jingkah hi eiho lang nilhah lang ahin, tuchana kong nalai tina ahi. Hetbe ding khat chu California gamsung hi USA a dinga gammei kah somunna pen gam khat jong ahitai. Tukum sehseh jenga gammei kah toh kisamkai thilsoh chu 2320 lam alhingtai. Abanin Russia Ukraine thusoh. Eyewitness khat in Ukraine te drone in Moscow khopi koma Kotelniki muna building kisapan aphut jah pat social media a hin ana tahdoh e. Moscow Mayor Sergei Sobyanin aseidan in Ukraine te drone 60 vel in khopi sung target u chu ana kikaplhai e ati. Aban hi Greece gamsung thilsoh ahi. Twipi panga cheng hoa kon video footage kimu hi Gulf of Corfu mun ahin, twi chimpai nasatah ana lang e. Hiche hi India gamsung Bengaluru gam National Highway 648 mun thilsoh CCTV footage ahi. Gari thum tah ana kitetto in, driver ho akisukha un vangphatpin ana hingdoh uve. Tuni thilsoh achaina in ivet diu hi US te galkapna vanleng le Russia te galkapna vanleng in mun chom cheh a tolset ana tol lhon chungchang ahi. Video footage masapen hi CNN thusoh khat a kimu US gamsung Seattle koma chun vanleng FA-18 Hornet in tolset atoh in pilot pa chu ana lengdoh man in hilai muna kon chun gammei kah ana kipan ngal e. Footage anina ihin mu diu chu US gam mama jani chun California a Edwards Air Force Base muna galkapna vanleng B-52 chu alendoh jou a kon tolset atoh in ana pohkeh in mi get in thina ana toh uve. Chule achaina footage a ihin vet diu chu Russia te jet fighter Tu-22 M3 strategic bomber tia kihe Ukraine te galkapna kimang khat ahin training laiya thilsoh ahi. Kipa ume, achaichan gunchu tah ve jouse, aban video vannoi nitin hamsetna ho aphat dungjuiya hung ki update jing ding ahin, ana ngah jing ute. Phachom nasah le like le share jong eina bolpeh in, chule group description le comment section jong ana check in, link poimo tah kahin tahdoh e.